ni gweld bod y defnydd o'r Gymraeg, mae'n sort of dwy ochr i gallu siarad Cymraeg. Un peth yw cadw cymunedau, mae'n myfyrwyr ni'n gallu air yn dal yn dod o'r cymunedau, a cymunedau felly mwy Cymraeg na lot o'r campuses eraill. A mae'r ffaith bod nhw'n gallu siarad am eu pwnc yn hapus ac defnyddio geiriau newydd felly, yn mynd i fod o fydd iddyn nhw. A ni'n siarad gweithio yn myfyrwyr, dim ond er mwyn cadw'r iaith yn fyw, ond er mwyn rhoi cyfleoedd iddyn nhw. I fi miwn i'r falle cyfryngau, i fi miwn i siarad gyda gwedwch rhyw gwmni sy'n gwerthu stwff i ffarmwr. Os chi'n gallu siarad Cymraeg, mae fwy o chance yw chi miwn at ffarm os chi'n siarad Cymraeg. A mae'n rhywbeth trist i weid, ond mae'n wir. Achos i ni dal fel Cymru yn twmlo, os rwy'n siarad Cymraeg, mae nhw'n siod chi'n lle dyn nhw fwy. So mae'r elfen na iddo fe, a ni ti'n dangos i myfyrwyr, mae o fydd iddo nhw. Felly dim ond er i cadw'i cymuned yn fyw a cadw'r iaith yn fyw, ond hefyd mae'n y benefit iddo nhw yn y byd gwaith. A mae hwnna'n dod trwyddo, ni'n neud uned o'r enw yr uned dwyieithrwydd. A mae hwn yn rhywbeth, mae'r rhai Cymraeg yn neud yr uned, a maen nhw'n gweld, wrth gwrs mae'n neud sens. A beth sy'n digwydd ydy, mae'r plant sy'n felly siarad Saesneg yn neud yr uned, a maen nhw'n meddwl, hang on a munud, ie, felly bod na rhyw bwynt o dysgu Cymraeg. So maen nhw'n gweld felly bod na reswm felly pam mae eisiau i ddysgu Cymraeg, neu ddechrau neu rhyw ymdrech o siarad Cymraeg. Edrych yn bod yn hollol negyddol, ond sy'n lot o'r nid yn ni yn y campws ni.